Nimba na oras yung manen papagayam, itaro gundaway kaya tintay mandingged. Titulo iti may samanen napakasaritan, nga ingkam napili ay tampok dito ilayang channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon ngayon kay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Nagapo niya tatan. Apa nga ta kayo lasong angpat? Nagapo akit ti dress shop ni manang mo akandi. Ta inalak man ti pinadayat ko kinkuha na abarungkaw. Ay, so dita nakasupo ta bitbityo. Uy, nakapimpintas. Ta siya ka mismo tinagpili ti burda na ti barungkaw. Ay, kitaan tayo man nga ron. Mabit lang ta irwar ka. Datol, kita. Nagpintas nagpaiso ti burda na ita barong tatang. May pakita, may sakayo man nalon. Ta nakaburda ti sinandawa ti paagay. Uy, iso ti pinilik ang burda na. Ta jak ibain ti kinaman nalon ka. Napintas tatang. Napintas ta barong nyo. Labaam tu nga roden, sa mundo plansaan. Tapno, tinto lamang isuutan, intong dumtang ti kaldawan ti kasarya. Miguel, daytoy Pilipiniana nga idudulin ko nga ipabado yun to inton mataya. Ipagbadok tulatan inton kasaryo kini Amira. Anya? Ay, saan ananang? Ada pinadait mi kini Amira abado yo, asaan na dayta? Anya? Nagpadait kayo pailaang ayay ti kawis ka. Nanang, kat sigurado amo gustuhan yun to. Inton makita yo. Anya ti muda na aya. Nalipata ko no anya dya imbaga ti designer amuda na nanan. Ang basta, napintas. Uray saan kay lata ko man na nagpadpadait, tadi pa'y iso apaggastusan. Nanang, masapul ang napintas kay mat inton kaaldawan ti kasarmi. Tako na ni Amira, sipod di natulagan ti kasarmi, kat nagpagpagwapo magtan ni Tata Matyas. Anya? Kung ang aro dagiti sutil agagayim mi, amakadlaw da iti panagpagwapo ni Tata Matyas. Kat amangan ka no, adamot na limod ang panaggusto na kada kayo. Ay, por Diyos por Santo, pagpakawan durgay. Ay, awanin ti isem ko ang makiinay at baro. Sa maysa, jak pulos isukat day di Diyos ti alwan na nga ama. Nakaadayon dagiti nagatras at tulisan, senyora. Nauli mo kan ti aglawlaw. Natay nga tan ni Senyorita Boyong. Umay kayo, senyora. Intay ti nakakitaan tayo. Anak kapasagan, timang bakbaklay itay kini senyorita. Wen Boyong. Isun sama ti pagturungan ng iti pulis. Diyos ko. Sapay la kumata na bati ti anak ko, Boyong. Oh, Agripina. Anda ka din dabuyong ganda kiti pulis ngayon baong ko. Awan, honey. Nagkikita kami. Abay nga ron ngagsangid ka. Anya ti mapasbasamag nila. Napalaman na po yung kanagiti pulis nga imbaon mo. Anya? Apay nga ganugog ka. Saan ka masigurado no si Bibiago no natayan ti anak ta? Apa to abanggis. Tapay. Anya na pasamak. Iti upinsiba ng iti pulis. Kat natamaan ti tulisan amang bakbaklay iti anak ta nga aglibas kuma iti paggugubatan. Anya? Natay ka di tulisan? Kati anak ta? Dahil ta tinagkalapurpur tsaka na kami amin nga antay ta ditoy. Takalpasan anak atras na giti kalaban. Kat saan mi anak kita tinapasag at tulisan anak baklay ka ni Chloe. Anya? Mga nusan mo't lang nga napurwan. Kat nakalipas mo't lang. Kaslan di kampatya na si Bibiyag Hani. Tanakada ado-adara dito'y nakapasagan ti tulisan. Kat ni Garod Chloe. Day talaunay ti pagdandanaga. Tanabiro kan mi ti bistida kan balabal ti anak ta iti kasamagana na ro sa petidara. Anya? Lukas ta. Natay nga tanti anak ta, Agripina. Tata Matyas,
nagdengag kay ka di iti damdamag, iti radyo itay bigat. Wain baraw. Ket siguro iti damag. Nakalaban ka naman na nagiti pulis, nagiti tulisan. Nakapsot nagiti pulis, Tata Matias. Ta iti dayjay apa naglalaban da. Adda ka no idi ni Chloe iti ikot da. Ngam di damot latan agaw kadakwada. Si bibiyag pa nga ta. Dahil tangarot ti saan da masigurado, Tata. Tadda ka no nabirukan da akaus ni Chloe iti kasamakan, nga dadara na. Makarman ti mayor kadang iti sana nasaya at nga aramidin na kadatayaw akatalunan na. Una, ngam saan kumamot arag iti inosente akabalay na tagi karo, Tata. Niya po Diyos na tanti makamaw. Ewan gaya, nagkita kami iti technician tayo itay bigat. Ket napintas ada magtindanon na. Anya reta, Tata. Anda ka na nagiti ayuda nga abuno kas kada pesticidio. Apara iti second crop tayo. Iso nga meeting tayo. Una, Tata. Pakamak to nagiti kakadwa tayo. Ang nyati makunami tinasarakan niyo. Abado ni Chloe anaro sa pitidara boyong. No dara na dayjay mayor. Kat mabalin anatayon ti anak yaw. Aray ko. Apay pinarusukan dak mayor. Kabutasan ko ang magustuhan timbagam. Sana mabali na matay di anak ko. Awatin nyo na isutigasat na mayor. Bagka ipilit mo. Nagsakit. Apay pinidduhada ka dinanog mayor. Yak nga rod magustuhan ti sungbat mo loko. Ala, pumanaw ka lang dito sang wasak. Tamang anusan lang na kas na ti baraman ang kanyak. Uwan mayor. Basta! Sige, di tayo. Salbaga. Oras anatay ti anak ko. Agsagana kayo at tulisan. Si Kati Mayor iti dayto nga ili. Nga magbalbalin kamat nga inutil iti pan nakarescue ti anak ta iti ikot dagiti managdakdakas. Di mo man magbaga ti kas na kanya kagripina. Ara-aramidag ti amin nakabalak. Tapno makasangbot lang si bibiyag ti anak ta. Si bibiyag pa nga ti anak ta, Placido. Day takot ti rikat na ka. Negatibo amin na pampanunodam. Anya nga rin ti plano, beta. Mapanak kini provincial director. Agkidawa kiti tolong. Hindi pa'y kumagay naramit mo na ita. Yamok nga bin. Lakaan-laang dahiping rescue da nagdangam saan malgayam. Ikaw garudan, saan ka nga ang taktak? Nunas ka na may sa batalyon, timang rescue ti anak ta. Aramida mani. Miguel, anya dagijay nakasupot nga da iti sibay ti balay. Dagiti inyag ni Rajeruin na pagdekorasyon iti arubayan tayo, Nana. Nagadumot na dekorasyon. Imbagak ngamin anasken anang ngayod to ti pakaangayan ti resepsyon, Nana. So adi kay ko man nagreklamo. Hado amulis tawin no trabaho. No kumamayat idi ni abalayan Matias. Simple laan ti kasaryo kini Amira. Agad awan kumaunay mabanog kada tayo. Aganos tayo latan, Nana. Uray kat dandani. Sa bagay, sumagmamanolaan nga aldaw kat ikasarmonton ni Amira. Andamadmadlaw ko kinkuha na baro. Anyaman ti madmadlaw yung kini Amira, Nana. Kasla agkutong gan nalusyaw. Nya. Isumat ti obserbasyon nyo, Nana? Wow, pasaan mo takas dya ide? Ano, adda nga tasakit na anak ka? Awan ko, Nana, at no salud-sudak, Nana. Ang gapo siguro ta kanayon ang mabambanog, gapo iti kaadungas asikaswan mi iti umadanin ang kalay sa amin. So akas jay. Ngala, sa apay la ko mga ron, tawan sakit ti agbalinto nga asawam. Agulimat kayo. Ulimat. Tada importante nga baga kada tayo ti panglakayon tayo. Sakbay ti amin. Kablaawan kayo pa, itinaimbag nga daw kakadua. Nangagaya kiti meeting, tayo bagak kada kayo, nga dan lang iti ayuda tayo ngagtaltalon, para iti second crop. Abunaw, kan pesticidio,
Dagiti nakasaganan nga ibunong ti DA. Ken adda pa'y panakabonus tayo kakadwa. Umay da pa'y agpurga. Ken mangta diti vitamina kadag iti dingwin tayo abaka. Nuang kas kanakabalyaw. Isa adi yun to yan adayo ida. Inton umay dagiti technician tayo. Adaw itag ti gobyerno nga ayuda kada tayo. Isa taripat kun tayo mo alasaya at dagiti mula tayo kakadwa. Oh, kumusta ti panakisaritam ka ni Provincial Director, honey? Hingkarinat. Di mabida pa nakarescue na anak ta. Manipod ka na tulisan. Nasaya at no kasta. Sapay la kuma. Tasaan nga agpatinggala ang iti sao. Nalaing day jay. Nuan niya timbaga na. Isot aramidin na. Nay. Excuse me lang, honey. Adaw mawawag iti cellphone ko. Sino day ta ang umawawag? Abangan no dagiti nakasarita may di atulisan. Saan nga iso? No dikat ni Engineer Juan to yung mawawag. Imbagak namin nga umawag. Taado ti kayat mo nga ibagakan ko na. Nasaya at do personal ko mangagsarita kami. Di kasaritam. Ato iti cellphone, honey. Hello, Engineer. Amira, intun ka ni kaduang aldaw ti kasartan. Talaga ka di asantan nga imbitaran ni Mayo? Saan, Miguel? Kat ni Doña Agripina. Laglagi ba? Isutin ang ted itinayon ti pinagpaopera idi ni tatang mo. Uray iso saan tang imbitaran. Tana imbitaran ta. Sigurado mo't kaumay ni Mayor. Iso na sayat langan no awan ti awisin ta kadakwada. Wanang nakasaysayat ni Doña Agripina. Uray pa'y, Miguel. Kinagpaiso na. Rantakit di nga awagan. Taamuak. Nuan yamat tinagbanagan ng tipan ng birbirok dakin ni Chloe. Sige. Awagam to nga ron ta kasaritang. Tapno, di namot ibaga. Akasla di mon am mo ida. Itilaksid nga isuda ti may saan nakatulong kada kayo. Boyong! Umay ka man dito itanday bagag. Ano ti bagayo, Mayor? Isaganam tilugan tadda papananda. Sa dino, Mayor? Mapanta itinyawat ko kinimatya sa taltalunan na. Agsasarak tayo jay kada Engineer Juan. Anya ti ramidin tayo jay, Mayor? Kaya't ko apatakdiran. Kadagitim baga kinikin ka, Boyong. Anya? Apay nga iso tinapili ang pangipasdagan iti eskwilaan. Hospital. Apartment kan panganan, Mayor. Gapo, taigi di highway. Iso ti kapintasan, Buyong. Ang mukha din nila kay Matyas, dagiti plano yung, Mayor. Saan bay? Ibagayo kumapailan, Mayor. Sakbay nga intay pasyaran dagi adagayo. Tondo! Apay kung mga ipakadak, no kaya't ko apasyaran. Natorturay kit din ngam siyak. Napintas man ang tipagay yun, Tata Mantyas. Namsag ti binukal dagiti dawa. Ay, amom ka na iti sikretok, Miguel. Ha? Anya, Tata? O muna, hybrid dagiti pagay ka. Ken sa anak nga agpupo or iti garamay. Ken organiko aganagan ti us-usarag. So anabun aslat ta ti dawa dagiti pagay ka. Kastaya, Tata. Ni, diyan mutlugan ni Mayor diyan nagsardeng iti batog tayo. Anya nga tamanan ti bagana. Limsagan ti Mayor iti lugan da. Umay ka, sabten tayo da. Ta agtugaw tayo enjay sirop ti akasya. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggap kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Maya, dito'y siro kinakal nga ka siya paglilinungan. No kasto yan na pudot, Matyas. Nalamis kan presko ti polo iti angin, ngagapo iti laod. Uwan Mayor, dito'y pa iti masansan a pagmimitingan may kadang iti kakaluak. Ada ka di bagayo, Mayor? Tarinanta na kami dito'y talon. Natural. At dami kayo. Ngayon sagbay ngay bagag ti kagarag.
agmeryanda tayo pa iti kinatang ko abibingga. Sinubusugak pa lang, Mayor. Oras siya, Mayor. Sa anak pa yan napalpaan. Yawid yun tulatan dahi tabibing ka, Mayor. Tagabuteng nyo ka diakanan di kinatang ko. At apan nyo nga mga no inikakit sabi doon kasta. Ay, saan, Mayor? Adayo akas tati panunot mi, Mayor. Ngamala. Tapno, di mat mabay na ni Mayor. Mirindaan talatan ti bibing ka, tatamatyas. Ewan na para. Sanan, di yun ka ng tigijaya kami rin tayo. Tama nga wag sakit ti tiyan nyo. Kat pabasulin dakpaya sinapidungan kayo. Anya? Bayaw! Umay mo alanan dahi ti bibing ka, tas ikan ti mangan. Ipakitam kadakwada nga awan sa bidong na. O anya boyong, namsog ka? Di ka pa'y makasaw ni di busog mo. No, impilit mong tumot kami, nakinan amin di. Para itindo at tao, buyang. Di nagbukira din tapusig ba? Bayan nyo rin dan. Magitayo, Miguel. Matyas, sana na tayo ni Boyong anangan iti bibing ka. Para kumakada kayo na dyan. Saan mimot ngayon baga nga da sa bidong na, Mayor? Ang kunami itay, asi bubusog kampay lang. Kastangag pa sa Mayor. Na kayo matlang kati mangrugrugit iti panunot siya. Pato apangges! Isardeng tayo na topiko. Ti panangan nyo kumay iti mirindayo abibing ka. Tamangan, numayaw awan tigagara. Kanya nga minti magayaw, Mayor. Kaya't ko ngay baga ka na kayo. Atin yawat ko king kaadaga talo ng Matyas. Padakdira kiti eskwelaan kan ospital. Anya? Saan Pato apangges! Nakano pa'y anatorturay ka ang makitaltalon ngam siyak nga kintalon. Siyak na kindaga. Sana may parbeng abastalatan ikatin nyo ti makitaltalon kada kayo. Aging ka si Bibiagak. Ilaban ko ti karbengak kas makitaltalon, Mayor. Sige! Mabanggalat tayo ti kahit mo pagkabangan. Saan ka akabutang? Kat suruten ka! Tatang, nagsangputan niya matarak. Ada ka di parikot yo? Ay, nakalamira. Anya dayta, may papan ka di iti umadanin ang kalay sa amin kini Mikel? Sana dahi tati problema kanak ka. Anya nga rod. May papan iti taltalunak adaga ni Mayor Placido. Ay, apay, anya ti problema. Dakta kayon samat latag parparikot. Kaputas siya ti kalawaan ti awat at talaon. Kan aga-abay amin na kinaleng na sakit igit ti kalsada. Kaya ti Mayor pagpatakdaran iti eskwelaan kan ospital. Anya? Sana mabalin tatang. Talaga saan na mabalain. Tadamot karbengak kas makitaltalaon. Awan ngam, igam ti Mayor ti Turay. Oray pa'y. Saan nga amin na pangupisina ni ti gobyerno katengel na. No ituloy ti Mayor ti plano na. Inak agreklama o iti masaknan nga ahensya. Sige, Colonel. Aramidin nyo amin na rumbang. Nga malwadan nyo kumamasugatan ti anak ko, makita yo. Wen, narikaten no dagiti balay o ti makatama kang kuwana. Sige, Colonel. Agyaman na kit impormasyon. Sige, bye. Asino dyan mawag, honey? Ni Colonel Coloma. Imbaga na kalpasan ma-surveillance ti bantay ang maatap ako dagiti tulisan. Isayang katdan ti obensiba. Diyos ko, kasanon no may ramraman ti anak ta mapaltugan, honey. Dayta ka manan ako na. Pasigan negatibo ti pambarunotam. Awan da ka sa mapasama kita anak ta. Inggunam-gunam ko ken Colonel ngalwadan da masugatan ni Chloe. Sapay lako mga rod. Tawan to ti dakas ang mapasama kiti anak ta inton sumangpet dito'y balayan. Anya ti kunam, Miguel? Kayat ni Mayor apatakdaran iti eskwelaan kan ospital ti taltalunan ni Matyas? Wala na. Katetalaw na iti parikot ita ni Tata Matyas. Kan saan lang gayam nga eskwelaan kan ospital ti plano dang ipatakdan? Anya pa'y nga raw? Kaya't dapay kano apatakdaran iti apartment kan restaurant. Kasta ka de? Wala na. Kahit anya nga raw ti kuna ni Matyas? Siyempre, di na kayat. Ilaban na kano ti karbengan na akas makitaltalon.
Mailaban na nga ta, anak. Apay akas ti saludsod niyo, nanang. Gaputa, dagiti plano ni Mayor nga ipatakder. Kat para iti pagsayaatan dagiti amin nga iturayan na. Wen nga agpaiso, nanang. Ta eskwelahan, ospital, pagkasirahan, kada panganan ti kayat nga ipasde. Ang panunutan na kumamit nga adama apiktaran at tao. Anak, iti plano ni Mayor kat panagkunak. Adun to itati umayon kan kuana ngam ti ilablaban ni Matias akarbangan na. Miguel, no kaano pa dandanin ti kaaldawan ti kasarta? Isumot ti isasangbay ti sabali man na problema mi kinitatang. Anyakit nga minti nakapanunutan ni Mayor nga agpatakder iti pribado nga eskwelahan ken ospital na. Nalipatam ka din. Nga iti laksid a politician ni Don Placido. Business-minded pa na ichay. Mananggundaway unay ni Mayor. Ha? Pudno na nga imbaga, Miguel. Apay kasla agluwa ka manan. Ha? Saan? Napulingan aksa. Napulingan ka no tinaybagak ama ng gundaway ni Mayor tinakaluang, Amira. Saan? Apay ko makit din na makaluwaak nga po iti dayang nga imbagam. Wala. Sardeng tangaro din na pagsaritaan ti may papaniti taltalon niya. Bareng nung makonsensyan tumatlaan ni Mayor. Kat di na ituloy ti plano na. Pinunumat ng dabasom. Kas kamat lamalagagawan kan may ibusan iti arak. Ado, tiduldulin ko. Isuadi mo na ibigbiglaan, dagtagay. Imasag namin unay tiraman to'y inwarayo ita nga arak, Mayor. So, pinunok to'y baso. Ala, ituloy tatiaginom. Di mo ba ibayagan ta baso di tatakulap mo? Tama nga numabuong. Ay, uwan, Mayor. Sige, uminom ta. Aslakayat, tibagik ti mabartek, boyong. Anya nga min ti makagapo akayat yung manang ti mabartek, Mayor. Gaboy ti anak ko. Anya? Ti amok man no di yung unay pampanunutan ni Senyorita Chloe, Mayor. Tondo! Nagkuraking kaajak pampanunutan ti anak me. Namnamong boyong. Aldaw ken rabi ang maburburi-buran ak unay kapokeng kuana. No apay kat ngamin adida pa'y napaluspusan dagiti tulisan, Mayor. Agibalbalas da ka no. Iso, akinutibo dati anak ko. Hangam, agsagana dalangin. Dagitinton soldado ti agtignay ket patapo ken damin da. Kaya't yung arod amairamraman mat at tumapok ti anak yo, Mayor. Pato apanggis, anyat kinunam. Kaya't mo ta si Kati una kapatapukan na. Saan, Mayor? Naibagak lang day jay. Kaputa amangan no mairamraman ni Senyorita. Nung makita dagiti soldado, tikuta dagiti tulisan. Hinggunam-gunam ko, ngalwadan da masugatan din ako. Nurum to tirangayat iti nagbabaitan dagiti tulisan, masapol adi may ramraman din ako. Kadawag ko, na sino nga tama daytoy? Animat gayam, Colonel. Hello, Colonel! Anya titang-tangadam ititangatang tadi kamot mabalin titumanga di titaga Agripina. Ijay dua military helicopter gagsarsarunong nga agturong iti bantay si Magaysayani. Anya nga tati misyon da gijay. Amok, nanya ti misyon da. Tay mawag ita ni Colonel. Oh, anya ti misyon da, hani? Wanawanan dati kuta dagiti tulisan. Anya? Kayat mo asawan. Amon dagiti soldado ti kuta dagiti tulisan. Wan? Mabali na kadagito yagundaway. Nakadano na dagiti soldado ijay. Anya pa'y langarot ti or-orayam, Placido. Mapan ka matan ijay. Tapos masigurado maasan na may sagmak ti anak ta. Pato apanggis. Mapana kagsamba, kasa ka ni Agripina, kaya't mo ka din ti babalo ha. Kaya't mo at ti Mayor, when busy Mayor, ti sumuka ta Mayor.
Nga dadaka sa mapasama kanya, ha? Sinvergwensa! Di agur oray kalatang arudan dito'y balay iti damag. Kaya niya nga ron, di kayat mo. Mapanak ang sembakas la simot-simot. Ha? Saan na mabalin? Iso nga uray kalatan no anya tindamag Agripina. Miguel Barok, among ka din ti damag? Saan pa nanang? Anya ka di ti damag? Rimaot ka no dagiti soldado iti kuta dagiti tulisan. Ha? Ne, sa dino tinakamuan nyo iti dayta damag nanang? Naibagan ni Susan, tanangag na iti radyo. Kasta ka rin nanang? Saan aday kan di pagsaritaan taman Barok? Anya? Soldado dagiti nagtignay amapan mang rescue kini Chloe. Maaladan tungatan iti ikot dagiti tulisan? Ikararag tayo iti apon. Tasapay ko man, tamaaladan nanan. Napanan da boyong kanti asawak. Iti kunada pag-is tambayan dagiti pulis. Or-orayan dati resulta ti panangraut dagiti soldado iti kota dagiti tulisan. Diyos ko, salakni banyo kumati anak ko iti anyaman na pagpagadan na. Ilik-lik yu kadika dagiti bala ti kabusor. Kanikastamot ng dagiti na panrimaot iti kota apaglamlamangan dagiti tulisan. Andaw mauawag. Sino nga tamot na ito eh? Hello? Agyaman nakta sinong bata niyo matlaan ti awag ko doon niya Agripina. Kunak no saan asikat umawawag itay Amira. Sa balimat gaminan ti number mo. Sino katak namin ti SIM card ko, senyora? Anya ka diti ibagam ta nakaawag ka. Kaya't ko kumatiyag damag. No kumustan ti panang birbirok yu iti anak yu. Dagiti soldadong tinagtignay. Katsapay la kumata ma-rescue dan ti anak ko. Amoda ka din ti pangilimlimangan dakan ko na, senyora? Wan, takalpasan ti sumagmamano nga aldaw a surveillance nga inwayat dagiti soldado. Natuntunan damat lang ti kuta dagiti tulisan. Sapay ko mga rod, tamariskiw dan ti anak yu. Tulungan na kam ko mga agkararag iti Apo Amira. Tabarang makaawin matlaang asibibiyag ti anak ko. Wan, senyora. Uray isulaan mo ti may subad mi iti tulong nga impaiyo idi kinitatang ko. Mayor, agam ampayagan dagiti duang nga helikopter iti tuktok ti bantay si Magaysay. Gumagaslag nervyosak, boyong. Ag nervyos kayo, Mayor? Abangan no may ramraman ti anak ko iti rangat. Agkararag kayo, Mayor. Tasapay, taik kanawa ti Diyos ti anak yo, kadagiti bala, numapasamak ti rangat. Tonto! Amom lang arodan na niya kamudag kararag, ibagambay do. Ha? Undaya man niya. Di agparinto mong kahilatan, Mayor. Tabarang makita na kayo ti Apo, kat ipaay na ti kasi na. Niya. Dito'y kayo latan sa nguwanak nga agparinto man. Sige. No, isot ko na maramidag nga. Mayor, apay nga inasot iti paltog yaw. Iti pa nagparinto man yaw sa'yo, paturong kanya. Amangan no makalbit yaw, kat mataya. Talaga kalbitag. No, madagdagan tinervyos ko. Salbag ka. Siya ka mayor nga mong pagparintumangan na kinisang wanam. Iso nga, agkararag kan. Mayor, no tagidaksin nyo tayong bagak, apa nagparinto man yaw. Tumakder kayon. Ibaw inyong tibunga nga tipaltog na yung paturong nyo kanya. Kalbita ka talaga. Saan, Mayor? Siya akong tiyag parinto man. Tatumakder kayon dita. Ang pagpabantol ti helikoptera. Ay na. Ti amok no ti igam ni tayong tinagbo si Mayor. Tagay si Kanti nagparintumang boyong. Kaya't ko pagkararagam amin na santong amom. Sapay la kumata mailiklik ti anak ko itipigad. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ay, Mayor, natamaan aksan! Tonto! Nervyoso! Saan ka natamaan? Mayor, inti aglingat iti dahi adak kalabato. Umay kayon!
Isunti mo na kat binaybayan na kalatan dito'y. Hoy, Boyong! Agsubli ka! Si kakit tinabadigan ko timon una akim lab! Loko! Nabayagan ana discharge ni Matias iti ospital. Italaang ana panunot ni Amira iti agyaman, iti inted ko iti apang paopera na iti amana. Hindi pa'y kumanagyaman. Tapno na ay ako kumamat at timulong. Iwan kayam. Di naman lanalagip tinagimpitar kanyak iti umadaling akasarda ka ni Miguel. No. Di na nga takayat adumaray kami iti kasarda. Tapay nga ginggay ta. Kat awan ti inted na nga imbitasyon. Mayor, nga ato kan babanti mang sunsun kadag iti tulisan. No di dalat ta isuko ni senyorita. Amangan numatay damin. Nasay-sayat ba inumatay damin? Tabnawan ti mangreribok ka na tayo, Boyong. Ha? Mayor, nagsardangan ti pa nagpabanto dagiti duang nga helikopter. Nga agam ampayag iti ngatwon ti bantay si Magaystay. Kenura, dagiti adday ti daga. Nagsardeng batan ti pa nagpaputok na. Anya tirungi itam, Boyong? Gaputan alpas laki din tirangat, Mayor. Natay siguro amin ang dagiti tulisan. Paato apanggis. Kasanon nun ay ramraman ngagpaiso ti anak ko. Saan nga tamat, Mayor? Ibagam ka nagiti pulis agakatwa tayo. Umuli na iti bantay. Katamun tano anya ti mapaspasama kiyay. Mayor, nasaysayat dagiti latan pulis ti mapan. Dito yung talatan nga aguray. Apay, mabuting ka. Dinto ta nagsardengan ti laban. Saanak amabutang, Mayor. Amangan lang no addapay na bati akalaban. Kat mairamraman kayo pa'y no addaman ng mapasamak arangat. Awan mo siguro hindi kalaban, Boyong. Nagdisupayan dagiti helikopter itay. Mayor, dagiti helikopter ang nagdiso itay. Agpangato naman. Sige. Uray tanuan niya ti mapasamak. Abangan mapandan di kampo. Malaman, maging gaita. Awan pa'y dagiti napan ni bantay. Diyos ko, tarabayan niyo kumati anak ko. Makaawid ko si bibiyag. Ni Placido, isunti umawawag. Diyos ko, sapay lang kumatagod news ti Ibagana. Hello, honey. Anya tinamag dita. Agripina! Nariskyo nagiti soldado ti anak ta. Agpaiso, honey. Agyaman ak iti Diyos. Aguray ka. Payakas lang naliday ka nang ipadamag. Maragsa ka na kasan ngamin. Gabot na. Apay adi mo ituloy, Placido. Adya tinapasama kiti anak ta. Napaltugan ka din ni Chloe kat natayan. Papatim ka rin kumatibakin na ka mo. Ibaga mo, no anya tinapasama kiti anak ta. Nairamulaman na napaltugan. Anya, saan? Kat anya nga ro din ti kasasaan na. Natay ka din ti anak ta. Ay, makikigutak nga biking ka. At dabiyag nagintayap ti helikopter. Gamsan masinuno naging soldado. Numay danon da si bibiyag iti ospital. Agripina. Diyos ko. Sa dino nga ospital tinangipanandakan ko na Placido. Tay tamit lang, mapanak. Ibaga ka ni Karnal, ngay panday ti pribado ng ospital. Ija ti pangitarusan na kinuana. Lukas ta, mapanakon. Wen, mapan kami kini Boyong ijay. Sige. Sige, Rodan, honey. Bye. Mariribok ka na kiti plano ti Mayor. May papaniti taltalunag. Anyan tupay ti pamataurak iti agserbi ka na kami. No ituloy na pagpatakdaran iti pasdag na iti taltalunag. Makarman tulat tayo tararamidan na kada kami. Tatang! Amira, no ati paanak aginaw, ladingitag. Inak maanawa, takayat ko ti mabartag.
Saan ati pa naging inom yung tirantak? No, apay ngayon masidega ka na kayo, tatang. Ano nga raw? Ti dama ka nangag ko iti radyo. Ano tinangag mo? Rinaot ka no dagiti soldado ti kuta dagiti tulisan, iti bantay si Magaysay. Kat na-rescue dan ni Chloe. Anya? Ay, nasayat mo't ano naagaw dan iti iman nagiti tulisan. Takaasimay. Talaga nakakaasi, tatang. Kan pagduadoan ka no, ti panakalasat na. Tapay, ano tinapasamak yun ko na? Nairamraman ka no anap haltukan. Gapo iti pa naglalaban dagiti soldado kan dagiti tulisan. Grabe ka no ti kasasaad na ngayon panday di ospital. Anya? Mabalin nga ison ti karma ti mayor kadagiti aramidin na kadatayaw. Unangam, san arumbang ani Chloe taglakam iti supapak ti kinadakas ti amana. Apay nga ta ati agring ti cellphone ni Amira. Nalubat nga ta. Miguel, sino ay ati awagam? Ni Amira, nanang. Lubat sa mo ti cellphone na tadi matagring. Apay, adamanan papanan nyo? Ay nabaro, di kay kumaunay umad-adayo kini Amira. Kidnay, dandanin ti kasaryo. Ang mga no adamanan dakay sa mapasamak. Manang nga si ti Apo, nanang. Papanan nyo kumamanan kini Amira aya. Awisit ko mangain kam kita ni Chloe di ospital. Anya? Mapan kayo adagos? Ay, saan baro? Di kay mapmapan. Ha? Apay, nanang. Kaputa ko na ni kumpadre Ponso. Abantay sarado kano dagiti pulis ken soldado ni Chloe iti ospital nga ayan na. Anya? Apay nga mo ni Manong Punso ang nakabantay dagiti pulis ken soldado kini Chloe. Gaputa agbambantay met ni Ponso iti anak na amasakit iti ospital anang itarayan da kini Chloe. Nagsabat kami itay ijay sungadan tanagawid. Di na ka mga tapaster kan mapan kami? Panagkunak ket saan. Ta istrikto kano dagiti agbambantay. Hello, Miguel. Umaw-aw ka gayo itay. Anya ko matibagam? Awisin ka kung maamapanta kita ni Chloe di ospital. Yung kunamot ni nanang, ang nakabantay kano dagiti pulis kan soldado iti ayan na. Uray saan ang nakabantay dagiti otoridad? Diyak kayat ti mapan ijay, Miguel. Anya? Tapay. Kagurguram ka dimot ni Chloe? Saan? Ngam, agnerbiyosak ama kakita iti napaltugan. Di, inton medyo agimbagan. Sa tanto mapansarangkaran. Kita ito. Gayam, imawag kanyak ni Jerwin. Rugyan da kanon ti agar ko sa simbaan inton bigat. Nasayat no kasta. Basta yun udi dadagiti fresh flowers. Siyempre. Amo, Miguel. Kaso nagtagain na pala ang kanyak ti umadanin ang kasarta. Apelyidong tumatan ti apelyido. Awagan na kanton iti Mrs. Amira Banal. Sapay na kuma. Tawan ti makatubang iti kasarta, Miguel. Ayaw ka, Chloe, ha? Agreein ka kuman. Imunhagat mo dagiti matam. Lumaban ka. Di nakampanawan ka ni Papam. Saan ka matay? Apay nang italab-labi kami ti Sibay kanak ta. Ad-adda kas la dumagsanti ka sa sana kadagitang ibagbagam ka isang sangit mo. Pasul mo ti kastoya na pasama kiti anak na Placido. Tapay apa basulin na, anyaga po. Gapot ako na dya imawag ini atulisan. Nga agibalbalas dalaag gapoy tigura na ka. Iso ang kinidnap na ti anak ta. Oray, tanatay amin ang dagiti diyas kaya tulisan. Tama sigurado mga taan na tayo na amin. Iso ti pamatik. Nakasaritak ni Colonel Coloma. Kuna na nga ado, dagiti nakalibas lang ta atulisan. Aglaloy di makita na gawanan gaway da. Nuadaman nakalibas. Sandan ang mabukal ti bungkoy da. Iso ti pamatim. Ngam sigurado amang bukal dan tumanan. Tapno maibalas dalang dagiti natay ang kakadwa na Placido. Agawid akman lang di balay. Sino ka tapos na ti mawawag? Hello? Engineer. Si Kamod Gayam, pasensyakan. Sanak ngamin ngaging phone-book ti number. Huwan. Ada dito ospital. Kadwa ka mang bambantay iti anak mi. Sige nga ron, engineer. Agribi na. Kahit nakakasarita ni Engineer San Juan.
Boyong! Boyong! Anya ti bagayong, Mayor? Masinig ka. Di ka makipindok ka kanyak. Nagsarita kami kan engineer. Panggap iti pan nakagabor, iti pagdiswan, iti patakder ko pagadalan. Kat si katipos ka kamangkita, iti pan nakagabor na. Kanon to ti panaggabor dagiti tao na engineer, Mayor? Kan sa di na pasat ti kataltalunan nila kay Matias ti magaboran. Iti abagadan di kalsada. Diag di din na kinilang nga dabay bagay na. Iso mayo na ang magaburan. Anya? Unang Mayor, saan pa'y amabalin ang maapit dagiti pagay nila kay Matias? Awan bibiyang ko no di pa'y maapit. Basta magaburanan. Unang sayang dagiti pagay ang magaburan, Mayor. Kagura na kay lakit din nila kay Matias. No pagaburan nyo, ti kapagayan na. Awan nasakit apakrang ko kunak manen no kagura na. Di nagtumot lay botos na eleksyon. Unang Mayor, nakasaysayang dagiti pagay ang magaburan. Siya kakindaga saan asika di nakmansoruan. Na? Ado ti agtutubo ang mabinipisyaran no may pasdag ti barwa pagadalan. Iso ano may sawin no duwal lang at tao ti mapagurak iti pan nakagapor da yadaga. Awan na sakit abakrang ko, hapa to apangkis. Dekorasyon mat gaya man da Jerwin iti arubayan apakaangayan to ti resepsyon. Una nang, nalpasdan iti simbahan. Talaga asaanan ang magawidan iti panangasawa manakaw. Una na, inton bigaton ti kasarmi kini Amira. Awan gayam, pag mirindaan yung tuman nagiti umay agi plastar kadagiti lamisaan, kas kada tugtugaw iti arubayan nanang. Uwan baro, ada insaganak at turunag asaba. Ken nangapuyak iti di ket aramidag asuman nga ipasango tayo kadagiti agarkos ken agi plastar kadagiti masapsapaw. Agyaman naklaw na nana. Kumusta ang di anak ta, Agripina? Awan pa'y nagbalbaliwan na. Nakakidamlat na. Ken pulos asan nga gargaraw. Dagitiawan ng bain. Matay lang ti anak ta patapukak anin eda. Aramidam, saan nagpatinggala ang iti sao? Uray agbyag ti anak ta. Katnas ken abalsam dagiti tulisan Placido. Wan, paraot ko kadagiti soldado ti paglimbangan ta. Sublatan naklarod amang bantay iti anak ta inton bigat. Anya, tabayad na ka di pa pa namin ton bigat. Tasyak ti pagbantayan. Nalagip ko nga inton bigat gaya man ti Kasarda Miguel ken Amira. Tanya ko ma. Agawidak. Taing nakto idaw as ti ginatang mi ken ni Chloe a regalo mi kadakwada. Ato apanggis. Matmatay lang aro din ti anak ta. Di pa'y lairigalo yung ken Amira ti pakaringguran nyo. Sayang dagi jay no saan mi amay tad, honey. Diyan kahit abantayin ta anak ta. No isotrason mo, apumanaw di ospital. Pambarak tumat ko man gagdigos ken mangalay ti pagsukatak. Iso asikan tupay na kumati ang bantay. Saan ka ka di ang makauawat? Kunakmet nga do ti obra ka di munisipyo. Wanagam, honey. Makisarita ka tulatan itinar sa mang bantay iti anak ta. Tangdanan ta kuremado. Basta maasikaso daan na sayat. Uray ada tangdanan tamang bantay. Sa balilaeng, no data mismo ti ada iti sibay ti anak ta, Placido. Agripina, saan lang adag iti trabaho iti munisipyo ti pakaringgurak. No di pa'y kat pati ti panagpagabor ko. Anya ti pagaboram. Ada ka di manan project ti munisipyo, isong agpagabor kayo manan. Saan? No di kat di ti pakaipatakdiran ti skwilaan ti pagaborak. Anya? Nakapagsarita kayo kadin anasaya at kanimatyas panggap iti na itabanag. Abay kumabay lang ang kasaritak. E din to tadagak mat ti pagaburak. Sana nanas ka na, Agripina. Wan ang ano agri rin tumanan. Kasanon no bantayan na ti pagaburan niyo at talunan na. Saan na ang mabantayan ninton bigat? Takasarda Miguel ka na mirenton bigat. Iso nga rod ngairanak tiyag pagabor. Tapno di na mabantayan, Agripina. Nagtangkan ti ulong Placido. Makaamu ka man laangan.
Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Tata, apay nga itala sumampot kayo. Saan kayo kati ang mabisin? Malaman, di kayo painangan daw. Nagitudo akit mais digital talon. Iso ti pinamudpud ko ibisin ko. Anya? Adang ron ininom yo. Ado matibunga din yung itipong to ti talon tayo. Simok dalak ti maysa. Isang ti ininom ko ti tubog na. Ay, unay kayong tatang. Sobrat kinagagat yo. Insaganak ngamin ti kanan nagititarakan ko abaka kadanuang para inton bigat. Tsak to ngamin ng masango nga iwayway ida. Gapo iti kasaryo ka ni Miguel. Ala, nasayat mo to kas tatatang. Napnusaan yung tapang panunutin dagiti tarakan nyo inton bigat. Uy, ket sa paag tulatan ti mapanmang iti kanan da inton bigat. Agsala kayong tumatatang. Ay una, agsala kamin to kanabalayan. Dahil tayo balsay. Oo na yan. Makumpasan yung tupay latamat ti tukar? Ay, nalay nga kasumala anak ka. Balsi man, wano tsatsa, kabala. Ala, nasayat no kas tatang. Nalalaing kayo nga tangam ni Buyet. Ay, adayo, agsagki-sagkingan ni Buyet na sumala. Hagapo iti diabetes na. Ay. Idin to ta sakit. Naku, lagtitak pa lang. Akas lalo ti. Ala ni tatang. Nakamerienda ka din lagi nagdekorasyon ni Tarubayan? Wan, nakamerienda da amin ang. Uray dagiti agi plas-plastar ka dagiti tugtugaw kas kadalamlamisaan. Nasayat nga rin kas tanana. Anong rumarap ta ada papanak-anak ko. Ha? Papanan nyo ka din? Inak man pakulot ti buok ko. Anya? Ay na. Bakbakitan kayong arisgaran nyo pala tagpakulot? Kan pati naakto pa yun ti puraw a buok ko. Boyong, ada meeting ti Mayor's Leginton bigat. Saan ko masango nga may kita ti magaburan na paset ti taltalunan ni Matias. Isuasikan tulatan ti mangkita iti pan nakagabor na. Uwan, Mayor. Kasano na maamuan nila kay Matias? Kat bantayan na ti kayat yung apagaburan at taltalunan na, Mayor. Saan to makaumay? Takasar damira ken Miguel inton bigat. Ha? Gaya man niya. Inaktuman kit di. Makidaya, Mayor. Aniya, di parang bantay munto ti rumbang nga si Kaswam. Sangkit di aday tamapan makiponsyon. Agpartidan to kanong amin itinuang, Mayor. Kit makaramramanak iti pinapaitan. Ikan kan tulatan iti igatang mo iti karinderya. Uray sa nga dongdong katibusem. Basta bantayam ti pagaburak. Apaset ti taltalunan ni Matias. Nawatam. Ha? Alo, ang Rebina. Abay ngay mawag ka. Nakabuot ka din di anak na. Saan, Bay? Parang lumakapuutan, honey. Adat pagkunam. Kaputa nakita ka na igaraw na titakantisa ka na. Andiya. Di pa ilasakan na imbis at iramay ti mo na. Iso ka di tinasiputam. Wan, sapay lang ko ma. Tandang tumanan sa bali ang may garaw na apas at tibagina. San ka di pa yan nagmulagat? Saan, Bay? Normal ba't nanti pa nag-aangas na? Saan ang akasla ideya pasaray al-alawan natin pa nag-aangas na, honey? Ala, bantayam nga ron na imbag. Iso nga ron nga imawagakan ka. Takayat ko nga imagagat na nakasaritak others amang bantay iti anak ka itong bigat. Andrea, ipay-ipay-som timbagam kaniya. Ngayon kay tulod ti regalo yo. Kadagiti agkasarin ton bigat. Wan, honey. Sayang lang na gijay ang kinatang mi regalo no saan mi matamaytad. Ha, baka mo ka manlagan.
Ngem no siyak mabainak amapan iti kasarda, tadidak met inawis, ha? Lagi mas tiarak. No kasto nga da pakariribo ka. Tatang, subit nga tan. Arak pa ilang tas ang sangwan nyo. Ang mga no saan kayo to na makapagmarcha. Ang mga abay kanyak into nagkasar kami kini Miguel. Saan man anakaw? Awan pagdanagam tajak matranta tagpartag. Umino maklat basit. Gapo iti pan nakariribok ka. Anya ayat ti pakariribo kanyo pa ilaang. Naisagana yung matan ti kanandag iti tarakan nyo intong bigat. Sana mapunas iti panunot ko ti plano ti mayor. Apa nagpatak dari ti pagadalan anak ka. Agpaisaw ang napintas ti intensyon na. Ngamsak mo ti pirme ang mapiktaran. Timat ko nayo. Nga ada pagkamangan nyo tapno maabang mo na malapdan ti plano ti mayor. Ada? Ngam saan ko masinuno no sak ti ayunan da. Iskwilaan mo jay kontraak ang maipasdag. Tatang, no saan nyo man ang malapdan ti plano ti mayor? Mabalin nyo man ti makikondisyon kan kwa na Kanya kumangay a kondisyon ti kayat mo akid dawak iti mayor. Ti kaslagong gunayo anangay aywan iti dadya ataltalonan nyo tatang. Kasla separation fee, kuma? Maday, dak kayat agkid daw itan naman na banag iti mayor. Aglalo kat saan ko pa'y anaapit na iti pagay tayo a plano na apagpatakdaran iti iskwilaan. Ay, ala, lipatin niyo pa'y laang raday ta panunutin tatang. Tikit di kasarmi intong bigat, kanyo iti atensyon ita. Isu ti panunutin niyo. Entong bigatan, ti kasarda Amira. Wan, Mayor, di kay kadaagimon? Tabay ko mga gimo na, kinindo tawan relasyon mi ka na Amira. Awan nga agpaiso, Mayor. Da kayo tiing mo na kinkwana. Tagiwat mo, ang mga nuwad na makanggagking ka. Anya tinarik na yo, idi pinilit yun ni Amira, Mayor. Tila damdamagang buyong. Siyempre, naidumduma aragsak tinarik na. Akasam, siyaktim mo na. Nakamalmalas ni Miguel, Mayor. Tasaanan a virgin ti idatag na iti. Nadaag nga alta. Damo na akad na sinaw pa lang na Amira. Di na mo. Anay ko takon. Ngabagore ka. Ada planok boyong. Anya ti plano yo, Mayor? Kaya't ko apasing kedan di bang takdi kini Amira. Isungat dan tumut la itad ko regalo kin kuara. Amabalin, apagkulayawan na buyong. No kasta, dumar ay kayo matlaang iti kasarda kini Miguel, Mayor. Tapno maitad yu lang ti kunayo arigalo yo kini Amira. Sana ka dumaray. Kasano nga rod ama itad yu ti kunayo arigalo yo kini Amira, Mayor? Sikanto ti mangitad. Ngam masapol, alimad ti panangyawat mo kengkwana. Anya? Nagmayaten no kasta, Mayor. Tapambarak tumutten amakidaya. Makasidak matlang iti pinapaitan a karnit noang. Tondo! Saan mo aranaan ti panangan? Agbantay ka pa lang iti magapuran na paset, ti taltalonan ni Matias. Saakan tumapan, no dandanin lumnag ti init. Anya? Ay, sayang. Malpaston ti daya, Mayor. Halaga malpaston. Kat makaawid to nga taaminan dagiti sa ngailida. Isunto, ti panangipan mo iti regalo ka na Amira. Anya ka di ti iregalo yung kinkuha mo. Ibagak ngam di mo ibagbagay ti sabali. Dua talang nga makam mo. Buwan, Mayor. Saan mo ta chismuso? Anya ka di ti inak to itad kini Amira. Talo anangisi na kandila nga daribon na apuraho. Ken talo abala ti paltog. Anya? Apa akas di tinapili yo, Mayor? Simbolo ti panang patay ko ken ni Miguel.
ni Matias nagipulong kadagiti pulis ni Amira. Ang bigatan. Sana ko unay ang nakaturog. Kaputakas lang laladutak manan. Diyos ko. Anyan to nga dati reaksyon ni Miguel. Namaduktalan na asaan akong anasin. May kalay sana. Mailimod kong tupay matngatakan ko anat ipan ang dadagsan ko. Amira, bigatan na na. Rumbar kan dito sa mo. Palay, hindi pa nagsagana para itikasar niyo kan Miguel. Ay, uwan tatang. Itayak pa yan na kariing. Rumara ko. Ato ti ka pa manakaw. Agyaman nagtatang. Naputot. Kuya tampay mo't nga minakit no. Kaya dadadang na ita. At napalaman na pandesal. Anyat impalaman nyo? Itlog kaya isumot inalaka nga ipalaman. Ay, diyak kaya titlog tatang. Saan ako na mga hindi kapandisal? Da kay latan. Anya? Apaya di mo kaya itlog apalaman ti pandesal. Diyak kaya ti ayaw mo ti itlog. Ay, unay kan. Kas kamot la aginawan na nakapilpilay. Anya? Oh, di nak mo lagatan na kasta. Abusta nakalinlinag lagi ti matam ang nabigatan. Di kan samot nakatortura ta excited kan samot una yan na maikasar. Ala, tilay bagbagayan tatang. Nakababain na damakang sa bali. Agpay suma, saan ka dahi? Huwag man laangan. Tapno sumarden kayon. Nay, apay nga agdul o kamarag. Ala, umigop ka iti kapay. Tabarang masukal ti panagdulog. Oo, tatang. Jesus. Dispensaran dak tatang. Yan, kas kalaaginaw ako nak. Anya manan aya ti kinagura ti rusok mawanak kao. Nalamiisan siguro tatang. Agkara inumak ngamin iti nalamiisan danong may dirabi. Ay, amom lang aro na nakagura ti rusok mo tinalamiis. Kami sumot ti kayat mo. Imawagan ni Engineer. Kat kunana nagrubuatin di talwa damtra kamang gabor. Ti pakaipatakdiran to iti pagadalan. Iso amapan kan. Buwan, Mayor. Ento nagretira dagiti driver. Ingkan to ipanan ti regalo kini Amira. Buwan, Mayor. Sige, enak nga rodan. Sige, alwadam ti bagnat at di ka may tiklab. Ani, papanan di Boyo. Tapos lada nang ipaunam kan kuana. Iso ti bang bantay, iti pan nakagabor ti taltalon, kapag diswan ti skwilaan. Anya, kat sinupay nga ron ita ti driver ko, iti idadaray ko iti kasardami. Di saan ka na mapan? Ibaon mo tulatan ni Boyo nga mapan mangipan, kadag iti regalo. Ito nagretira na iton malam. Kaya't ko asya ka mismo ti mangyawat kadag iti regalo mi. Hala, no isot ko na makamo ka. Ngam numapan ka. Di ka kumagbaybayag. Tapapan kan tumid lang iti ospital. Diyos ko. Pakawalan ako na. Lukas na linungkot ni Miguel. Itidyak pa nang ibagakan ko nang agdadagsan ako na ikalay sana. Amira, apay nagluluwa ka magmag na. Kitaam, pasidigan ni Miguel. Iyawat kan ko na anak kao. Luan ni Ragsak na ito makikita yung kanyak tatang. Oh, day tanda abala yan kan Miguel. Sumarbik tan ditaw. Amira, nauray tamot lang tinagasat ngal daw. Apa nagkinarita itinadah ngal ta. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Agyaman kami iti kadayo amin na ng saksi iti kasarmi kini Amira kakabsat. Agyaman kami. Congratulations, Miguel, Amira. Doña Agripina, may kayo dito simbaan. Uray nalipatan na kami nga inimbitahan. Imayak lakta, tapno umay kumat iyabrasa ti panang kablao ko kada kayo, Amira. Agyaman kami. Doña Agripina. Kakabsat, maawis kayo iti balay.
ituloy tayo nagraragsak. Agrambak tayo, iti panagkasarmin kini Amira. Katuan Salain tayo. Miguel. Amira? Kasla, ang sip na tayo panakita. Maulaw Anya? Oh my God. Asibahin ka. Apay gay, nawan Amira? ang tipot ni Amira. Amira! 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 Nanang! Tatang! Umay kayo man dito'y! Naawa na ni tipot ni Amira! Ay, Diyos ka. Siguro kat na Amira. kaputi sobra apodot ti panawan. Hala, itabay tayo may kaspital. Agmulagat ka! Manyap na pasamak. Giyaman na. Nagmulagat ka matlang. Naawanan ka ita itipo. Sa nga pulo ng lud adarat tinaigabor itik kapagayan nila kay Matyas. Nakasaysayang dagiti nagaburan adawa. Isumot ti mandar ni Mayo. Makamo dinan no agungot nila kay Matyas. Ti matlugan ni Mayor data sumungan. Buyong! Apay ngay may kayo, Mayor? Gapo, takayat ko makita. No kasanon, tikado tinagaburan nyo. Nakaadudan, Mayor. Adda na unag ngamin akin na lang iso nga. Adot may gabor. Sana bale, oray tado ti may gabor. Basta masimpa ti pagpatagderan ti eskwelaan. Nakasaysayang dagiti dawa ang nagaburan, Mayor. Nagbubunas dapay. Agungot tulakid din nila kay Matyas no makita na ang nagaburanan ti daduma kapagay na. Awan maramidan na nga uray agmauyong tupay kitten when numatake. Adado ti umayon kanya kita ngam kengkwana. Eskwelaan ti may patakder. Sige kakabsat, mangan kayo lata. Ado ti sagana tayo. Un kakabsat, di kayo agbabayin. Amira, mayat katimot langan tiriknam anak. Wan tatang. Diyak ipadlaw ama di bay lati rik-riknak. Kapo iti panagin inaw ko. Apay nga rin nakasunay ko lang ka. Uno, madikari-file natin marikrik na. Kaya't no ta, inkanto ipa-check up iti doktor into man. Ay saan? Awan sakit ko. Iso asaanin anas kan ngay pakita nak iti Dr. Miguel. Wag kayam. Ayan nito niya Agripina. Ay, timanawa ni tayo nayawat na tirigalo na kadakayaw. Anya? Nangan ka di matlaan, tatang? Saan at pimanaw nga roday? Kasta ka di. Insukutan niyo kumangarod ka iti masida tatang. Isuputak kumaitay, gamon ko na naman saanan. Tani, ano ti karne itirip da. Sa bagay, bak ng damat. May anyon. Saan abali na saan anangan? Uray ta injaya yumot ako nayo, tatang. Placido, imun una ka matgayam anak kasangpet dito'y balay nga misyak. Itayak ba ya simbang bat? Di mat, ado ti asikasum iti opisina. Nakaununa ka mat asimbangpet. Ato, ngam gapoy ti kagat kan kinalaing ti sekretarya. Nadaras lang malpas ti amin. Nagabuak pa'y kidin iti madaba ang magabgaburan at talon ni Matyas. Anya? Kat, amo ka din ni Matyas ang nagaburan, ti daduma apasit ti talon na? Mabalin na san ba'y? Tawang kanupay magsabali anapan ng kita iti magabgaburan na kapagayan. Sigurado nga agungat tulakit di. Iton makita na ang nagaburanan dagiti dandani maapit apagay na. Ore agungatan niya kumati maramidan na. Awan pagdanagam. Kan, santa na pagsaritaan da ita, Agripina. Anya nga ron ti pagsaritaan ta? Kaya't ko apadamagan na may papan itinapanam akasaran. Damag ko nga do ti pinartida at dan sapay nuang. Wen, ado ti sagana da Miguel kan Amira. Nga basta anak idaya. Ano tabay? Santa na pagsaritaan ti may papan iti sagana da? Oh, sige.
Ngaman niya pa iti mabalin mong istoryaan. May panggap iti kasar na Miguel Kanamira. Ti panagulaw itay ni Amira, idi makarwar kanin iti simbaan. Anya, naulaw ko na ang tabay. Siguro, gapo iti sobra unay apudot iti unag ti simbaan. Kan gapo iti kado ti tao. Iso na ulaw, kat naawanan iti puot. Anya, naawanan ba'y buot ni Amira? Wen honey, ngam apagbit matlaang. Iso asaan min nga impan iti ospital. Ang mga ano at sakit na. Taapay anaulaw ako na. Sige, kumpadre, Orlan, Amor. Tayo dito ako, kumpadre. Uminom tayo lata. Adaw, ti pulutan. Hoy, kumpadre. Sige, hala. Adaw dito, mapulutan dito. Adumot ti Mayrom. Tatang! Apay, Amira. Ano ti bagam, kastaw na ti apuram may masidag. Tatang, awanan! Awanan! Ano ti awanan? Apa nagsangit ka? Ano napukaw mo ti parwadyaw? Saan, Tatang? Nakitipagayo. Adagdanin maapit, Tatang. Napay? Nagaburan ka, no? Anya? Sino tinang pagabawr? Ni kano Mayor Placido. Adda kano ijay na buyong nga mangkit-kita iti pandakagabor dagiti talon. Dagitin jablong! Tatang! Ay, basak yung matitigi ka man yun! Makapututuran! Tinakita nila! Payantay bunang ka! Tinagtagtag bata nila! Tatang! Diyos ko, napanan! Ang mga na makapatay ni Tatang! Tatang! Ang subli kayo! Nyati ko na, Miguel. Madama amagabgaburan, tinaduma akapagayan ni Abalayan. Wala nang, pinagaburan ka no ni Mayor. Kaapay, idinto tadandanin san mabalin agapasan dagiti pagay ni Abalayan. Isuti bagbagak iti kada kayo nanang. Apagpatakderan ka no ni Mayor iti eskwelahan. Anya? Awan ang inuray na kumaamakaгаpas ni Abalayan saan to pagaburan. Amo yung mantanti kinaloko ni Mayor, nanang. Amo nga rudan ni katuganga ang barawk. Nagpalikod mo titay ti asawak, nanang. Napana siguro imbagan. Ay, ang mga nabartag itan ni Abalayan, takasangsangon na itay dagiti ko kumpadre na ditalikod ti Balayan agkaw. Miguel! Miguel! Apay, Amir. Ano ti... Imagam, apay kas taon na tinaras mo yung masadig ka na kami. Inka kumasurutin ni Tatang. Ang mga na makapatay. Itaapa yun, Amira. Sino ti papatayan ni Abalayan? Dagiti imbaga ka manggabgabor ka no ka dagiti kapagayan mi. Kas taon na iti pungtod ni Tatang, hindi imbaga ka no ka na. Igam na ti bunang na, pimanaw. Ay, Diyos ko, delikado. Saan ka mapan, Miguel? Tama nga nung mairamraman ka. Inaksurutan ti katugangak, nanang. Kaya't mo nga ron ang mairaman ka. Nung makapatay kayo kini Abalayan, sigurado ang mabalod kayo. Lagi-lagi pa, akakaskasaryo laang kini Amira. Nanan, dagdagas nung di na mapansurutin ni Tatang ko. Ang mga noisot mapatay da. Dani, Harold, Yano, bumaba kayo pa, ikadagiti damtrak yo. Tagmerenda tayo. Nalpasan dagiti kakadwa tayo, driver. Naimas to'y puto kung bibing kaala ko da putin kung bitsang. Ano kumapayarak ko yun? Saan pa ila mabalin nga ginom kayo? Taamangan no, maimasan nyo to uminom. Kat maidong paryo dagiti damtrak. Enton malamlatan nga ginom kayo. Uyaw! Uyaw! Delikado. Nila kay Matyas. Kasla ka ti punero anak kalayat ti bunang na nga umasadag. Ay, Delikado tayo, Mar. Tumara tayo. aguray kayo. Didak itarayan Danilaw. Harold, urayan dak. Patayin kayo! Paayop kayo! Tinaburan nyo si Kapagayak! Aray ko. Nagamudan ti sakak la kay Matyas. Patayin kayo ka! Paltugan ka. Pinalutugam ti tatyag ko! Sika itati patayak la kay Matyas. Ano yun? Di mo patay ti katugangak. Miguel, di mo salak ni Banday Talakay. Tinagbat na ti sakak. Isu patayak langan. Saan? No patay ni Tatang?
Sigurado ang madadaal mo't ti reputasyon ti amom a mayor. Kat ang mga no'y suntod ti pakabakan na itong eleksyon. Miguel, napaltugan kita kyak ka. Salbag ka lakay! Tatang, kumano tayo nito eh. Saan kayo na makiriri? Apay ngawan batlangan di Boyong. Dandanin timbagak nga oras. Apa nangipan na iti regalo kini Amira. Placido! Placido! Oh, apay. Nanya ti bagam tagas taon ay daras mo ngay masinag. Imawag jiga iyam ta, doktor. Katimpa ka muna nga intaray da ni Boyong iti klinika na. Ha? Tabay. Anya tinapasamak kan Boyong. Na high blood? Saan? Dudikat nga tagbat ti saka na. Iso nga intaray da iti gayam ta, doktor. Patwa pangkis. Sino tinatura na ng tagbat kan Guana? Ni Matchas ka no. Saan? Saan na mabaling? Awagak ni Hepe. Tamapandak ang magan ni Matias. Tita, nabidbida akong tisugat iti takyag yu, tatang. Kunak mo na puruan ti takyag ka. Damgis ba't lagayam? Saan ba't gayam asintado a pumaltog na apuyaw? Tatang, agyaman kayo, tasaan analaing apumaltog ni Boyong. Ano saan, natay kayon? Dinadaan dati dandanin magapas sa pagay tayo. Isasaan pa yan alpas ti panagre-rinisot men. Tatang, baybayan yu latan agaburan dati daduma kapagayan. Di kat isot pakat katayan yu. Sana mabalay na Mira. Lalabisan ti panang iroromenda kada tayo na jamayaw. Isungin nakto kumprontaran ni Jibalayda. Ay, saan? Saan kayo kadi amabutay nga mapan ni Jibalayda? Ayabak amin nagiti kakadwak a katalunan ti mayaw. Tada kami, ti mangkundinar ka nagiti aramidin na. Agyaman na kiti panang bantay mo iti anak ko, iti panagawid ko iti balay nurse. Oh, at iti tangtan mo ana nga si kaso ka ni Chloe, bayat ti kaawan ko. Ay, thank you, madam. Kunaknuad ng pagbalbaliwan ni Chloe iti panagsuplik dito yung ospital. Kas di matlata. Oh, Diyos ko. Ispalan niyo kumati anak ko. Hindi niyo ko maipalubos ang mapukaw kada kami. Nagmulakat. Sus, ang kuyag batan. Chloe! Chloe! Doktor! Nurse! Arayatan niyo ti anak ko! Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.